Чӑваш хӗрарӑмӗсем малашне ача амӑшӗн мухтавӗ хисеп палли илме пултарӗҫ. Иртнӗ шӑматкун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакӑн пирки калакан хушу алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа 5 тӗпренчӗке кун ҫути кӑтартнӑ хӗрарӑмсене чыслӗҫ. Тата район администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура ҫӗкленӗ ытти ыйту пирки тӗплӗнрех Мальвина Петрова каласа парать. Совет саманинче 7 е ытларах ачана кун ҫути кӑтартнӑ хӗрарӑмсене ача амӑшӗн мухтавӗ орденпа чысланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче чакнӑ халӑх йышне ӳстерекен хӗрарӑмсене хавхалантарма пулӑшнӑ вӑл. Нумай ачаллӑ хӗрарӑмсен пӗлтерӗшӗ паян та иксӗлменнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ҫӗнӗ хушӑвӗ ҫирӗплетет. Ун тӑрӑх 5 тӗпренчӗк ҫуратнӑ хӗрарӑмсене ача амӑшӗн мухтавӗ хисеп паллине параҫҫӗ. Ку вара ӗҫ ветеранӗсемпе танах патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫме май парать. Министерство тата район администрацисен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура ҫавӑн пекех ҫемьери 3-мӗш ачашӑн уйӑхсерен паракан укҫа пирки сӑмах хускатрӗҫ. Раҫҫей правительствин чӳкӗн 17-мӗшӗнче тухнӑ йышӑнӑвӗпе ҫитес ҫултан ҫак укҫана программӑна кӗрсе юлнӑ регионсене кӑна параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев 2017-мӗш ҫулта ҫуралнисене пӗтӗмпе 2230 яхӑн ҫемьене кӑҫалхи юлашки 2 уйӑхшӑн тӳлеме республикӑн мехел ҫитермеллех терӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ май ҫивӗчленсе ҫитнӗ тепӗр ыйту ӗҫ укҫи. Владимир Путинӑн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗпе бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансен шалӑвне ӳстерессине уйрӑммӑн палӑртнӑччӗ. Ӗҫ укҫипе пӗрлех унӑн пахалӑхӗпе калӑпӑшӗ те ӳсмеллине район администрацийӗсенче лайӑхрах тимлемелле, терӗ Светлана Енилина, финанс министрӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.